Jesteśmy w klubie Pomarańcza Katowice. Ceremonia ważenia przed galą. Silencjan, MMA odsłona 7. I już jutro w hali w Mysłowicach. Przygotujcie się na wielkie grzmoty. Pełna moc! Kto nie będzie mógł być z nami, zapraszamy do wykupowania z systemu Pay-Per-View. Zapraszamy przed ekrany, oglądamy i oczywiście zapraszamy na halę, aby śledzić te wspaniałe walki, które już jutro. Ale jeszcze przedstawię wcześniej osoby, bez których ta gala nie mogłaby się odbyć. Sponsor strategiczny Hot Pay oraz diety od brokuła. Następni sponsorzy Miasto Mysłowice, Dariusz Wójtowicz, prezydent Mysłowic. Dbamy o damy Mosir Mysłowice. Motobet Silencia, Montostal Silencia. MD Domy z drewna. Meble Heban. Panomedia. Grupa Wolf, która czuwa tutaj nad naszym bezpieczeństwem i jutro też w hali będzie czuwała. Michał Mega Group. Miowo Transport oraz Przelicz Kosztorys.pl, obsługa szkód komunikacyjnych. Show Your Stream, zintegrowana służba ratownicza. DBX Bushido, bojowisko Paintball, Kombasty Video, BJJ Family, dr Patryk Szczygieł, Max Gym Mysłowice, siłownia i fitness. Konsul Trofea Sportowe, Black 93 oraz witamy właściciela Dawida Kurtysiaka. Wielkie brawa dla niego. A więc nadszedł czas i nadeszła pora. Już za momencik zapraszam pierwszych wojowników, którzy już jutro stoczą wielkie walki 7. odsłony gali Silencjan MMA. Pierwsza kategoria wagowa do 61 kg, formuła MMA. Ta walka będzie otwierać kartę semi-pro. A więc jako pierwszego zaproszę Dawid Szudrowicz! 59,800 waga dzisiaj nam pokazała. A już jutro jego przeciwnikiem, widzę, że będą wielkie emocje i bardzo dużo kibiców. A już w tym momencie zaproszę Oskar Poźniak! Walka ta to będzie się toczyła na dystansie 3 rund po 3 minuty. 61 400. Panowie, stańcie naprzeciwko siebie. Face to face. Jest groźnie. A zobaczymy, co będzie jutro. W stronę publiczności. Zostawcie trochę na jutro. I jeszcze raz nagrodźcie ich brawami. Dobrze, Dawid. Druga walka w Federacji Silencjan MMA. Jak się czujesz przed tym starciem? Czuję się bardzo dobrze, pokażę to, co poprawiliśmy z trenerami, no i jutro damy dobrą walkę. Oskar, a ty jak się czujesz przed tą pierwszą walką, która będzie bardzo ważną, bo będzie też otwierać pierwszą federację, przede wszystkim pierwszą walkę tego wieczoru? Czuję się bardzo dobrze, przepracowałem dobrze przygotowania, no i damy jutro dobrą walkę na pewno. A jakiś stres jest, czy na luzie? Na razie na luzie, może jutro się zacznę stresować, na razie jest git.
Dobrze, wielkie brawa dla nich. Zapraszam na media trening. I jako pierwszego zaproszę Dawida. Zapraszamy do media treningu. Muzyczkę prosimy głośniej. I Dawid, zapraszamy Cię na środek. A więc jeszcze raz. Dawid Szudrowicz. Pierwsza walka jutrzejszego wieczoru. Oj, będzie się działo. Młoda krew jutro przed nami stanie. Oczywiście transmisja w systemie pay-per-view. Zapraszamy do wykupowania, kto nie może być z nami. A my już zaczynamy. Pierwszy media trening. Wielkie brawa i jego przeciwnik Oskar Woźniak. Lecimy tutaj z walką z cieniem. Wielkie brawa. Jest duch walki. A my przechodzimy do walki numer 2, 84 kg. Formuła MMA. I jako pierwszego zaproszę Szymon Kasprzyński. $82,900 i jego przeciwnikiem Krzysztof Gładysz. $84 kg, zmieścił się idealnie. Face to face. Szacunek wielki jest. Jednak wzrok mówi sam za siebie. A jutro Oktagon zweryfikuje wszystko. Stronę publiczności. Szymon, debiut w klatce. Jak się czujesz z tym? Bardzo dobrze się czuję, w końcu wyczekiwany debiut udało się dopiąć, także jest fajnie. Przygotowany jestem na 110%, że pokażę co umiem najlepiej i damy dobrą walkę, myślę. Brzmi jak okres przygotowania ogólnie przebiegał, bez żadnych kontuzji, wszystko dobrze? Bez żadnych kontuzji, dokładnie, bardzo dobrze przebiegał. Udawało się tak naprawdę wszystko co chciałem, także pokażę to też w walce. Przeciwnik Krzysztof, no drugi raz w Federacji Silencjan MMA, ostatnia walka przegrana. Jak się czujesz przed tą następną walką? Bardzo dobrze, przygotowania bez żadnej kontuzji, także tutaj nic, tylko przyjemności jutro, bitka dobra, sportowe podejście i sportowa walka także. Dobra, to jeszcze szybki przekaz dla publiczności, bo widzę, że jest to dość duża. Kto wygra? Dobrze, zapraszamy na media trening. Wielkie brawa.
Ta walka będzie przebiegać w dystansie 3 rundy po 3 minuty. Jako pierwszego zaprosimy Szymona. Zaczynamy media trening. Wielkie brawa! Nah, let me not say that. Mocna muzyka, jutro mocne grzmoty. Jesteśmy w klubie Pomarańcza, a więc tego możemy się spodziewać. Wielkie brawa! I jako drugi Krzysztof Gładysz. Gotowi? A więc lecimy. Yo solo sé que montaron. Wielkie brawa! A więc czas na trzecią walkę jutrzejszego wieczoru. Ostatnia walka formuły semi-pro. I jako pierwszego zaproszę Kamil Nieckula! Siedemdziesiąt 100. I czas na jego przeciwnika. Kacper Kaczmarek! Sé que montaron. Siedemdziesiąt 200. Dyspozycja na dzisiaj. Zapraszamy panowie face to face. Walka zakontraktowana 3 minuty i 3 rundy. 77 kg. W stronę publiczności. Kamil, twój debiut w MMA, jak się czujesz? Ja czuję się znakomicie, że dostałem propozycję na zawalczenie na gali jeszcze prawie w moim mieście. Będzie dużo kibiców, także mam nadzieję, że doping nie poniesie i zrobię to tak, jak jestem przygotowany. Czujesz stresa? Widzę dużo, naprawdę dużo osób z tobą i jutro pewnie też będzie dużo, tak jak mówisz, dużo kibiców. To na pewno buduje, bo jak hala będzie zapełniona swoim głosem i pogłosem, to pewnie będzie też pełna moc. Tak, kibiców będzie dużo, a czy stres będzie, to się okaże jutro. Życzymy powodzenia. 9 lat już startujesz w różnego rodzaju amatorskich ligach i czas nadszedł na Silencjan MMA.
No tak, bardzo się cieszę, że mogę tutaj zawalczyć, bo myślę, że to duża szansa na przyszłe starty w zawodowstwie. Wielkie brawa dla obu zawodników. Zapraszamy do media treningu. Walka zakontraktowana do 77 kg. 3 rundy po 3 minuty. Już jutro. Hala Mysłowice. A my nie możemy się doczekać. I jako pierwszy media trening Kamil Nieckula. Zaczynamy. Przedstawiciel katowickiego klubu, także gospodarze. A teraz czas. Kacper, zaczynaj. Widać tu dość dużą przewagę wzrostową. Zobaczymy, jak to jutro zaskutkuje. Pro, i tak. Media trening sobie zrobimy po całym ważeniu, także tutaj czekajcie cierpliwie wszyscy zawodnicy. Najpierw wszystkich zważymy i później przejdziemy do media treningu, dobrze? A więc następna walka, formuła MMA 66 kg. Narożnik niebieski. Kamil Warzybok! $65,600. A jego przeciwnik Mateusz Wiatkę! I również 65,600. Bardzo wyrównanie się zapowiada. Face to face. Wielki szacunek jest. W stronę publiczności. Walka zakontraktowana 3 rundy po 5 minut. Kamil. Idź do przodu. Czyli motywacja w pełni. Co chcesz jeszcze przekazać swoim kibicom, którzy jutro będą oglądali tą walkę w hali w Mysłowicach lub przed odbiornikami? Co mogę powiedzieć? Nie głośno dopingują, bo będzie ich naprawdę dużo. Około 60 osób ze mną będzie na hali, więc będzie głośno. Mateusz, 6 stoczonych walk, 5 wygranych, także passa ci naprawdę służy, ale jak będzie przed tą jutrzejszą walką?
Zobaczymy, czas pokaże. Co pokaże przeciwnik, będziemy reagować, zobaczymy. Bardzo pewnie, naprawdę. Wielkie brawa dla tych zawodników i dziękujemy. Walka numer 5, kategoria wagowa do 77 kg. I jako pierwszego zaproszę znanego już z federacji Silencjan MMA, Dawid Siwek! $75,700. I jego przeciwnik, jeszcze nigdzie nie uciekaj. I jego przeciwnik, Michał Szydłowski! $76,300. Face to face. Wielki szacunek. Chyba już panowie mają coś do powiedzenia. Waga nie działa. No jak? W stronę publiczności. Sportowa walka jutro w Formule Pro. I dziękujemy. Zapraszamy jutro do kibicowania. Zapraszamy serdecznie osoby, które nie mogą być z nami jutro w hali w Mysłowicach. Wykupujcie system pay-per-view. Wszystko będzie podlinkowane na stronie Silencjan MMA, także zapraszam. A my przechodzimy do walki numer 6 jutrzejszego wieczoru. I jako pierwszego zaproszę Marcin Maleszewski! 61 kg, 3 rundy po 5 minut. 61,500. I jego przeciwnik Denis Trojan! $60,200. Stańmy naprzeciwko siebie, panowie. Wzrok sam mówi za siebie. Pełne skupienie. Jutro miejmy nadzieję, że w oktagonie będzie to samo. W stronę publiczności. I jeszcze raz wielkie brawa dla obu panów. Walka numer 7, kategoria Open. Niestety Fidzik wypadł nam z karty walk przez kontuzję, ale na szczęście Federacja Silencjan MMA znalazła zastępstwo na jutrzejszą walkę, także będzie to Mateusz Pasmi. Nie ma, ale w tym momencie zaprosimy Dariusz Sergiej! $91,500. Darku, od razu pytanie, jak się czujesz przed tą zmianą przeciwnika, no bo wiesz, wszystko przygotowane, 2 miesiące przygotowań, bo tak rozmawialiśmy wcześniej o tym, mniej więcej tyle i naprawdę na pełnym powerze, bo wiem, też mam kontakt z tobą, śledzę cały czas, co się dzieje. Powiedz mi, jak to zaważyło ogólnie na podejściem do tej walki twoim? No, pierwszy raz mam coś takiego, nie mam dużego doświadczenia, tak, w MMA, ale no w jakiś tam sposób zaważyło na pewno, ale cieszę się, że tutaj Michael dojdzie, bo tak jak właśnie mówisz, jestem przygotowany naprawdę bardzo dobrze. Chyba najlepiej w tej swojej krótkiej takiej karierze MMA jestem chyba najlepiej się czuję, więc myślę, że będzie wielka moc! Na pewno, wielka moc i
wielkie grzmoty. Wiesz co, no nie przesadzaj, bo już stoczyłeś parę walk w paru federacjach.